apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kumusta nga'y, Alex, anak ka? Nag-enroll ka di mo laang. Kinalpasan na nanang. Iti saan nga agbayag. Adan tumot anak yu a pulis. Na, di mo kumaun-unaan, anak ko. Ay nawaw. Pudno mo nanang. Serton ti awag dagiti kalugaran tayo kanyak no ka. Amaw, manak ka. Saan anasaya at ti kasta ka panunutam? Kasta da gusti saom. Kat awan pa'y resulta ti panagadal mo. Isunto mo la pagturungan na nanang. Abay, danag yun ay. Ay na, di ka kumaagsaaw, akas la sigurado kan. Tadi mo amaw, no anya ti mabalin ang mapasama. Sa maysa, manu atawon pa'y, sakbay ang makaturpus ka, nakaw. Atay takay manayin. Iso nga rumot ti ragragsak ka. Apay, aya ka na yung dakakontra ay. Jak mo makita ni Alex dito'y balay, pinang. Apa isa dino napanan naman ay. Napan iti ayan ti kasinsin na, lakay. Anya aramidan na ijay. Awan mo tinadakamat na. Ay, nawaw. Ang mga namapan manin agpalastog ka. Day tatijak amaw. Ay, nag-enrollag. Nalpas ka numutang. Ay, sigurado amapan manin ag-istorya da ijay. Wun nga road. Ay na, siyak pa yun ti mabain lakay. Saan pa'y anak katurpos? Ngam umun-unan ti sa una. Oh, kumusta kan kasinsin Franay? Ay nawaw, sigamot gayam kasinsin Alex. Aps, di nakawagan iti kasinsin. Ay nawaw, apay kumamat kasinsin? Manipod ita. Sir, tiyawag mo kanya. Ha? Agad adalak iti kinapulis. Kayat ka. Sir, tiyawag mo kanya. Agam, saan ka pa'y nakagradwar kasinsin? Sa maysa, may mayat adenggan no kasinsin lat tatiawag ko ken ka. Saan pa'y nga ita? Angam dandanin kasinsin. 2 years lang ngayon. Oh. In advance mo matan kasinsin. Kay bagbagak adinak awagan iti kasinsin. Sir ko naman. Anyati ko nam, Franny. Napan ni kasinsin Alex ije balayo. Wen kasinsin syari. Anya nga itigagara na. Awan mat. Imay lang nagpalastog. Anya? Nakuna na nga rod amanipod kano ita saanan akasinsin ti awag ko kankwana. Ay nawaw. Anya kanungay. Sir kano? Anya? Sir? Isu ti kayat na kasinsin. Di na to pa yan kayat nga awagak iti kasinsin. Kay kayat na kanuti, sir. Ay nawaw. Advance la unay mat. Siga maghaham tinagbantay ti Tersina yaw. Insan siya rey. Italaang, sir. Adda nga minti importanteng aramiden ni nanang, sir. Sir? Saan ka di nga iso ti kayat mo nga yawag mikan ka kasinsin Alex? Ah? Ay, una. Itisan nga agbayag. Pulis metan. Tayo kasinsin yaw. Iso arumpang la asar ti yawag yaw. Advance ka lang unay mo, Alex. At dapay ti dong atawan, adi mo nalpas. Saan ka de? Ay, nawaw. 2 years lang. Wan matkit di Anyang aminan ti umay mo gatangan, sir. At wala ta sardinas. Ken kagudwat kilo a barako maninsan. Mabiit laang ta isupot ko ti gatgatangam, Sir Alex.
Asino ti awawagam iti sir, syari anak ko? Ni Alex kadiday jay. Ay nawaw, nangagyumot gayam ti saritaan mi nanang. Mangagmat iti kusina. Asino day jay aya? Wen, husto kayo nanang. Ni kasinsin Alex ti kasarsaritak itay. Anya? Apay aser ti awag mo iti kasinsin mo? Wen kaiso ti kayat na nanang. Kuna ni kasinsin Franny. Sir kano tiyawag mi kenkwana. Anya? Awan matdakas na no kasinsin kunamlata. Di nangarod kayat ti kasinsin nanang. Madadail ti isem na nukwa. Masapul aser. Na, saan pa ila analpas iti kurso na? Kastakit din ti aramiden na? Ay nananang, anya kayo lakit din aya. Isungarod mo't piman ti kayat na. Awanin ti mabalinan tayo. Aramiden tayo latan tapno awan ti makunana. Ay, saan man anasaya at ti kasta? Umon una ti adu asao. May ngarod ni Alex dito'y tirsena idi kalman pinang ading ko. Anya manan ti may naimbagaman ng Olivia. May gimatag. Kat sir kano ti kayat na amayawag kan ko ana. Anya? Isu kano tinakuna ni Franny ading ko. Nangagkumatlaag ti saritan da iti anak ko idi kalman. Kat talaga aser ti kayat na. Ay, talaga amang ibaba inday tanga Alex. Kayat na siguro piman ti maawagan iti sir. Iso kasta. Unangam saan mo't anasaya at tikas jay. Umun-una manan ti sao. Saan tay mo't nga amaw no anya ti sumaron no ama pasamak. Ken saan tay nga amaw no maiturpos na mutlaang day ta kriminulo jay. Kasaritam to ading ko. Diyak amo. Amang ano isumatlaang ti inbagana kadagiti daduma akalugaran tayo. Ay na, talaga amang ibaba inday tanga Alex. Saan ka di pa'y anagawid day tanga Alex, Leon Lakay? Awampay, mate. Apay aya. Mangibabain at talaga. Nay, apay anya inaramid na. Ti kayat na kano, kat sir, tiyawag dagiti kakasinsin na kenkwana. Sir? Sir kano taagpulis to kanaw. Na, saan pailanan nalpas iti kurso na ipanpanakil naan? Day tangarod kat Lakay, imu namanen ti sa una. Bayam ta bagbagak to man into nagawid. Bagbagaan ta adwa, tane. Talaga nakababain tar aramidan na. Nay kan Alex anak ko. Nay, apay nana. Kasla da inaramid ko adakays. Apay, nalipatam ka din, tinaramid mo. Ni, mo kadakas nga inaramid ka. Ay nawaw, taagin didiam mo kapailaang mag... Ti ko nam kaday, kat jak maamuan aser ka no, ti kayat mo nga yawag dagiti kakasinsin mo kan ka. Dakas na. Awan dakas na no, sir, ti yawag da kanyak na nang. Sirak to, ninton malpas ti kurso. Ti panag ko nam kaday, kat nasaya ti kasta, anak kaw. Awan noon unam, amen. Narigat no umuna ti sao. Basta, di da ka di pakibiyangan. Serte kayat kau ayawag dagiti kalugaran tayo kanya nanang. Awan maramidan niyaw no maipapan iti day tabanag. Gusto ti sir mong tagpasyudadak inton bigat. Iso nasken nga sagana akon. Ay na Alex aya. Talaga natangken ti ulom. Abulan na nasaan ko nakita ni Sir kasinsin syari. Sir? Asino Sir Franny? Ni
ni Sir Alex, Ay nawaw, kunaklakit din no asino ti dakdakamatem kasinsin. Ni Alex gayam akasinsin ta. Uwan kasinsin. Di namat nga rod kaya ti maawagan iti kasinsin, tamasapol ka no aser. Adda ka no ni Sir Ijay City. Isumati ko na ni Auntie Pinang. Nabayag mo tin ajak nakikita. Kumusta mat nga tanti panagadal na? Oray siya, jak mo kasinsin. Mabainak nga ag-message kan kwa na. Si kakit di da kayo mo ti close idi. Amangan no katetex mo ti kasinsin ta. Saan matla ang kasinsin? Tasyak pa yung ti agbain kan kwa na. Anya tar aramidom diti boarding house ko nanang. Mayak, takayat ko makita dagiti grado manakaw. Anya? Wrong timing kayo mo. Di da pa in-release ti grado may. Sana siyak tululbudam si ka Alex. Kasama ngamin. Amok analpasan ti eksamyaw. Nagkuyog kami iti kumarik ang nagpasyudad. Iso nga amok nga adan ti grado yaw. Kwa. Na, apay akas lamadanagan kamot una yan. Kinapuno na. Ibaga mo noan niya. Adan ti grado may nagado ti bagsak ko. Anya? Ada iti envelope dagiti grado. Kita nyo lang tanananang. Ay, kumusta ni Alex? Kumusta nga iti grado na? Ay, day tangarod kat ti parikot liyon lakay. Apa yan? Ado ti bagsak ti anak ta. Ay, nawaw. Anya? Kasano, kat napabarkada mo nga main. Ado ti nakitak abuti ti arak iti boarding house na. Sigurado ak ati bisyo na ti impangpangruna na. Daytan ti bagbagak. Una nga minti sa una kahit. Anya nga ita. Ay, jakam mo lakay. Kasla saan tamutin akabailan na pagadalan ti anak ta. Dakulan ti bayadan na. Aglalo pa ikat ado ti bagsak na. Gastos tumanon. Adakan ko na daytan. Tinapatag, inaramid ta ti pagrebengan takan ko anakas naganak. Adamatan kan ko na, no di na aramidin ti kabailan na. Tapno makalpas iti adal na. Wen tay mo na mga minti sa una. Ngam di na magayam kabailan at akderan. Kasla na dagsan mati parikot mo, Pinang ading ko. Ay, wan nga rod man ng Olivia. Apay, anya ka di ayat ti parikot mo. Ni Alex nga road. Wan nga agpayso. Kumusta ni Alex? Nabayag mata na saan anagaw-awid dito'y lugar tayo. Napan ko nga rod sinarungkaran itinapalabas alawas. Kat adaw ti bagsak na manang. Anya? Naulaw iti barkada kan bisyo na. Kasanugay daytan? Di min kabailan abayadan manen dagiti subject abagsak na. Panagkunak ket alanganen beten nga agbalin a pulis dayta nga Alex manang. Anya tinagsaritaan nyo kin ni Auntie Pinang, nanang? Ti kasinsin mo ani Alex Apay ni Alex, nabayagan nga awan ti damag ko may papankan ko na. Ano ka no ti bagsak na kuna ni Antim? Anya? Naulaw iti barkada ken bisyo. Iso asayang ti binaybayadan ta Antim. Sapay private school ti pagad-adalan na. Kasano ngayon ngay day tananang? Sayang mo. Awanan Alanganan ang ti panagpulis na. Santay mo't mapabasol da Antim. Tanarigat mo't piman ti agbirok. Sa maysa, nalastog nga ni Alex nga agsasao. Anyan tulaangan nga iti isango na kadagiti kabaranggayan tayo. Sapay nagado ti sa una idi nanang. Ay, jakman amoy ti dayjay akasinsin mo anak ko.
Anya tikonan ni Alex. Agawid ita. Wen, aglugan ka no iti second trip. Sayaat. Agawid langin tatulungan nakagtalon. Wenan awadon ti kwarta tayaw. Nasken nga agurnong tayo manag. Ay. No apay met ngamin adi na ingga iti panagadal na. Ket ammo na met akas ti kasasaad tayaw. Ay, puno launay. Nasaysayaten nga agsardeng. Tapno makaamires iti biddut na. Si kamat gayam ti masabat ko dito'y dalan, Sir Alex. Ngan nga ni saan ka nairupaan. Nakahud ka nga men. Aglisi ka man kiti dalan ko si Kafrani. Napuhudot mo ti ulam, sir. Apay ka day. Di nakman awag-awagan iti sir. Ni, apay yan kasinsin. Naanano ka? Ay nawata, dagulit. Aglisi ka man iti dalan ko. Kaya't kun ti agawid. Kaya't kun ti aginana. Sumurot kan to iti talaw na Alex. Bagkatem ti abunaw. Wine! Na. Ay, mangmangagnak! Ha? Sumurot kan to iti talon kunak. Bagkatem to ti abunaw. Kasladyak ket ti rumor tatang. Ay nawaw. Tapay Mike. Mabainak unayin kadagiti kalugaran tayo. Nang runa kadagiti kakasinsin ko. Kanya kumamot ti pagbainam. Impalpalastaw ko ti kurso ka criminology day. Kastoy mo tinapasamak. Pag nakmam day ta. Bason mo, tay muna mo ti saom. Naimbag kumaano yung gaid mo ti panagadal mo. Saan ba? Day ta mo bisyo kan barka dati yung pangpangrunam. Si kamat kayam day ta, sir. Ado ti binagkat mo nga abono Ay, kasinsin ko namlatan, insan. Ha? Saan ko nga intuloy, ti panagpulis ko? Nadamag mi nga rod kini Antipinang kasinsin. No kasta, amo yun. Ha? Ay wala. Amumin ti amin kasinsin. Saan mat ngamin anasaya at nga inununa kasinsin. Imo na ti saom. Kat agpapada tayo mat nga awan pa'y napanagnakan na itibiyag. Day tangaro ti bidot ko kasinsin. Banag pagbabawyak ito. Kasta talaga kasinsin. Talaga ang maudi ti babawi. Ngam di ka mapukawan itinamnama. Mabalin mat nga agurnong kamanin. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Makitan to? Ang kitaam to kasinsin. No dumtang manenday tagon daway. Kat di mon aramidan ti kas iti naramid mo. Talaga ang narigat. No umun una ti sao kasinsin. Ay, nawaw! Tay kunada nga ruden, di ka agbilang itipiak agingga asaan pa'y anapasaan. Aramid ti pakakitaan, saan kat nga iti saulaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.